Listo. Este es el agua atrapada en el segundo piso, en el balcón. Ya por lo menos esta noche, si llueve duro, sabemos que toda el agua de la terraza va a salir por acá. Y no va a salir o no va a llegar al tercer piso como llegó anoche. Y el segundo siempre se inunda. Ha llegado el agua hasta la habitación principal y eso ha generado muchas goteras en varias partes del apartamento del piso 1. Mañana podremos extraer como tal el codo. Allí se le hizo una perforación lateral para que pueda drenar. Y ahí sigue bajando, sigue bajando. Unos 15 días se saca esa pared. La pared, sí, porque todavía está 15 días, lo que tiene el chamo también la humedad también en 15 días. perfecto.